Timlilit n ddabex uḍar i d-isduklen ass n ssebt i tnaṣfa n tmeddit tirbuyaɛ n JSK akked tin n le MOB n Bgayet ar wennar umenzu n unbir n temdint n Tizi Wezzu, d tin iɛeddan i tegnit lɛali. Tamezwarut s teḍsa d nnecraḥa d tegmat i s-irzan wid i d-iruḥen ad walin timlilit-agi. Ansa d-truḥem? Bni Ɛemran. Bni Ɛemran. Amek ad terbeḥ JSK? Ncallah, ass-a nerbeḥ ad nuɣal d imezwura. D acu ara d-tinim ɣef le MOB? Le MOB, akka am lǧiran-nneɣ d aytmaten. Ncallah ad tt-naɣ ara. Ur tḥemmlem ara tireɣla? Ah, voilà. Wallah, ḥemmlem JSK. I le MOB, d acu ara sen-tinim i ṣṣḥab le MOB? Yeḥya le MOB. Xawa, xawa. Yeḥya le MOB. Yeḥya le MOB. Ḥemmlem-ten neɣ amek? Ḥemmlen-ten, bien sûr. Acuɣer? D atmaten-nneɣ, Leqbayel, d Leqbayel. Très bien. Aql-aɣ akked atmaten. Nḥemmel-iten, ḥemmlen-aɣ. JSK teḥwaǧ rrbeḥ, ilaq ad nerbeḥ. Le MOB ɣas xesren, maɛlic. Ad rattraper les prochains matchs. Voilà. Acu ara d-tiniḍ? Acu ara d-iniɣ? Nusa-d ɣer tmeɣra n Leqbayel, dagi d-nusa. Acu ara nwali, Anwa ara irebḥen? Win irebḥen, qui mieux gagne. Mais inchallah ad nerbeḥ nekkni, parce que lǧiran les prochains. Tis snat, ɣef wakken yekkat neɣ yesminciw ugeffur i teswiɛt ar tayeḍ, aṭas i d-yerzan ar temlilit-agi s ssiwanat deg ufus-nsen, ala wid ur yettabaɛen ara, imahat, srabes n wulɣu n lḥala n tegnawt. Akken t-id-nwala, d wid iḥemmlen le MOB i ixuṣṣen aṭas di ssiwanat. Timlilit-agi tɛedda s tagnit uferrej s tsusmi i kra, akken tella d tin n ccna d umerreḥ d uɛeggeḍ i wiyaḍ. Gar wid i d-yerzan ad ferrǧen, nufa-d anwa i d-yessufuɣen ṣṣut-nni i d-sellen ula deg yexxamen i ibeɛden i wennar umenzu n unbir n temdint n Tizi Uzzu. Winna d yiwen qqaren-as Naṣer akked umeddakel-is Belqasem. Ad sen-id-nsel. Ma yella deg unnar timlilit gar JSK akked le MOB tekfa ulac ar ulac, gar wid iḥemmlen tirebbuyaɛ-akini, i les tribunes tekfa aṭas ar waṭas. Tizi Uzzu, Belqasem Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.